إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lor seki nou ti arete ladernie fwa, ser frer, se kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, ash-shafa'a, se parmi bann aksion ki montre nou bonte Allah subhanahu wa ta'ala anver nou. Kifer, kan nou ti get ansam hadith ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone konsernan kan tou dimoun pou galoupe pou vinn ziska ver li alafin, pou demann Allah subhanahu wa ta'ala pou intersed pou nou anver Allah. Avan nou vinn avek li, nou rapel noumem ash-shafa, vedir per, so lekontrer se al-witr, ki vedir non per. Pou azordi, avan nou vinn avek parti de ayat la, bonte Allah subhanahu wa ta'ala, ser frer, se ki ash-shafa'a, lintersesion, zour qiyama, ena plizier. Ena plizier. Nou pou sit zis enn de lexanp, parski dan limem li enn size, me alafin nou bizin konpran ki mem tou sa ki nou site la, fodre Allah donn permision. Par exanp, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer nou kone pou enn hafiz Quran, pou enn selwi ki memoriz Quran, Allah subhanahu wa ta'ala pou permet li fer shafa'a pou 10 dimoun dan so fami ki merit lanfer. Ser frer, Allah subhanahu wa ta'ala fer boukou faver lor nou. Parmi bann faver ki linn fer lor nou, se linn donn nou zanfan. Kan nou get nou bann zanfan, mashallah, noumem nou fier de zot lintelizans. Noumem nou pa'nn fer sa bann klas la. Me selman, linn res li aprann so angle, linn gagn 1, linn gagn distinksion, linn gagn A. Pourtan pa so langaz maternel sa. Linn res li aprann langaz franse, linn fer literatir fransez. Linn gagn A, linn gagn let dan literatir, dan lalang fransez. Pourtan pa so lang maternel sa. Me selman enn lang ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, enn selwi ki aprann li, nou pou fasilit li pou li memoriz li. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. Sertennman nou fasilit sa Quran la pou zot memoriz li. Eski ena kikenn ki fer lerapel? Letan nou get kantite ayat ena, si enn paran ena li aker, linn konpran ki zanfan la kapav aprann konbien ki ti, me selman si ena Quran avek li, ser frer, demin ou ferm lizie, ou ale san traka. Ou kone ou kit enn hafiz Quran lor later. Dan sa 6000 ayat anviron ki ena, si enn paran li met enn obzektif ki so zanfan pou aprann trwa ayat par semenn apartir laz de 6 an, avan sa zanfan la gagn 14 an, sa zanfan la vinn hafiz Quran, frer. Sa zanfan la vinn hafiz Quran. Ou imazinn ou? Dan 10 an, enn zanfan vinn hafiz Quran. Sa zefor la, pou ed li dan dunya, dan axirat aster. Pou grandi, li pou grandi zanfan la. E parmi bann erer kapital ki nou fer, nou konsantre zis lor nou garson pou vinn hafiz Koran. Nou pa konsantre lor nou tifi selman. Nou al bliye ki si enn mama dan lefitir vinn enn hafiza, demin premie kiksoz ki li pou anvi so zanfan konn par ker ki ete, sa ki mwa mama mo kone. Konbien dan nou fami par lord Allah nou fini sove avek dife lanfer la? Deziem parmi se hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, pena enn zanfan Adam ki perdi so zanfan avan li atenn laz piberte. Vedir li ankor zanfan. Eksepte ki Allah subhanahu wa ta'ala pou aksepte so intersesion pou so paran pa rant dan lanfer. Subhanallah. Kone antan ki enn mama, linn sarye sa zanfan la 9 mwa, sa zanfan la pran nesans malad. Bizin met, kouma nou dir, sou obzervasion. Li temwagn tou sala devan li. Apre 3 mwa, apre 6 mwa, oubien zanfan la pran enn malformasion kouma Allah finn oule, 1 an, 2 an, li pran pasians, apre zanfan la kit dunya. Ou krwar li fasil sa? Li pa fasil kan nou pe tande, kan nou pe trouve, kan nou pe get li kote lemosion. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala inn pran so zanfan, get hadith la kouma ete. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone kan tou dimoun leve zour kiyama, bann zanfan ki finn mor avan laz piberte, zot galoupe, zot al kot laport lanfer zot. Kan demann zot, be kifer zot pe al laba? Li dir, atansion ki mo paran pran sa direksion la, pou mo demann Allah pa met mo paran ladan. E Allah aksepte sa. Kone kote lemosion, letan nou gete, linn perdi enn zanfan, ki kalite soufer nou soufer? Me selman get ki Allah inn oule pou li. Enn zanfan, Allah subhanahu wa ta'ala aksepte so intersesion pou so paran. Donk, koumsa, ena plizier, ena Koran, ena nou namaz, ena Souratul Baqara, ena roza, li vini mem la. Me selman letou, se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Man dhalladhi yashfa'u indahu illa bi idhnih." Kisannla pou kapav fer shafa'a zour kiyama, eksepte par so permision? Par so permision. Mem enn profet, mem enn profet, dan sis intersesion di profet sallallahu alayhi wa sallam, enn ladan se pou so tiatia. Pou so tiatia. Abu Talib, Ali radiyallahu anhu so papa. Fodre Allah donn li permision. O Muhammad, fer intersesion pou to tiatia. Fodre Allah donn permision. Pou kisannla nou pe koze la? Pou Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kifer nou pe dir sa? Zis pou mo resi konpran, le vre bos, se zis twa, o Allah, pena personn apar twa. Pa sanz sa dan nou, frer. Pli gran terib la, se Allah sa. Leres tou kreatir la. Leres tou sa ki Allah inn kree. Ou pran zot tou, ou met ansam lor zot lafors, lor zot kapasite, lor zot lintelizans. Devan Allah, zot pena okenn valer. Allah res Allah sa. Be si mo'nn resi konpran, se zis twa ki gran bos la, o Allah. Be si mo ena enn bon relasion ar li, ser frer, be kisannla ki mo per lor later? Kisannla ou krwar kapav fer mwa gagn traka lor sa later la? Kisannla kapav bouz mwa lor sa later la? Kisannla kapav profit mwa? Kisannla kapav donn mwa difikilte? Kisannla kapav donn mwa kiksoz? Kisannla kapav priv mwa? Pa bizin li mwa. Mo pa bizin personn lor later. Wi, Allah subhanahu wa ta'ala pa pou fer mirak. Li pou desann anz akoz nou. Me selman, li pou kre bann sitiasion kot momem, mo pa atann. Se pou sa, dan Sourat Talaq, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz avek nou, kan li dir nou, "ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب." Selwi ki vreman li batir enn proteksion ant li ek dezobeisans Allah, vreman li ena lamour pou Allah, vreman li ador Allah kouma bizin, Allah subhanahu wa ta'ala, dan tou so difikilte, Allah pou fer li trouv enn sime sorti. يجعل له مخرجا. Li pou gagn sime sorti. Depi sa ayat la, ser frer, bann savan dir nou, ninport ki difikilte ki to ete, premie kiksoz ki to bizin mazine, gagn takwa Allah. Parski Allah inn dir, "ومن يتق الله", selwi ki ena takwa pou Allah, "يجعل له مخرجا." Allah pou tir twa. Febles dan nou, kouma nou dan difikilte, e to pa konn kikenn kapav ed mwa. Aret sa. Aret sa. Kouma mo dan difikilte, premie kiksoz, rod lobeisans Allah avan. Rod mo mankman ki ete avan. Koriz li. Kan mo santi iman la pe monte, kone sime la pe ouver devan la. Parski parol Allah sa. "ويرزقه من حيث لا يحتسب." Allah subhanahu wa ta'ala pou fer so rizk vinn ver li, moman, ler, plas ki li mem li pa atann. Kot li mem li pa atann. Donk, demin, ninport ki difikilte ki ou pe fer fas dan travay, oubien kouma la, ou dire nou pe trouv nou lape inn res fix, exsepte ki tou kiksoz pe monte. Ou pou bizin fer ou zefor, sipa rod enn lot travay, sipa kouma nou dir, koupe, transe, me pli inportan ki sa avan, devlop takwa Allah. Ogmant lobeisans dan nou, diminie dezobeisans. Fer li avek sa lintansion ki, o Allah, tomem to'nn dir, si mo gagn takwa pou twa, mo res plis dan to lobeisans, mo diminie dezobeisans, tomem to'nn dir, to pou donn mwa mo rizk plas ki mo pa atann. Li pou fer li, frer. Li pou fer li. Sa Allah sa. Donk, lor sa de bout la, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz avek nou, kan li pe dir nou, "له ما في السماوات وما في الأرض." Pou li, Allah, tou sa ki ena lor lesiel, tou sa ki ena lor later. Answit, toutswit, li dir nou, "من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه." Kisannla pou kapav fer shafa'a, pou kapav intersed, pou kapav koz avek li, exsepte par so permision? Koze, frer, koze. Kone ki apel koze? Enn dimoun zour kiyama, kouma li ete lor later, avan li bouz enn seve, sitan sa frayer la lor li, pou li bat so lizie, li bizin atann Allah donn li permision. Ale bate. Koumsa, sa ki apel terib. Ki ou pe krwar, on dire sa bann komik ki nou trouve dan Moris, de sa, nanye, hein? Bann nanye. Nou pa konn nou vre lafors kote, frer. Si nou ena Allah avek nou, nou pa bizin personn avek nou. Nou pa bizin personn sa. Si nou ena Allah pou nou, ninport kisannla ki vinn kont nou, nou pena nanye pou per nou. Mo ena Allah pou mwa. Allah subhanahu wa ta'ala, kan pe dir nou dan soura An-Naba, "عم يتساءلون", alafin ki li dir nou? Pena personn ki pou kapav koze, "إلا من أذن له الرحمن", exsepte enn ki donn li permision. Ale koze. Fode Allah donn permision pou koze, frer. Kone kan ou tann sa ayat la, kan ou mazinn bann tiran ki swadizan ena lor later, me sa zour la ki kalite zot rol vinn mike. Lor later, dan so prezans, ti bizin res trankil. Me selman devan Allah ki ariv li? Twa to res trankil aster. Be kifer ou garanti pou ou? Parski nou bizin ena konviksion ki mo krwayans dan Allah pou donn mwa enn siperyorite lor li zour Qiyama. Nou bizin ena konviksion la, frer. Nou kone nou pa parey kouma li. Nou bizin viv avek sa siperyorite la. Pa santi nou inferyer. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. Pa santi twa feb, pa santi twa tris. وأنتم الأعلون, ofet zot ki pli lao, si vreman zot ena iman. Fodre sa iman la, sa lafwa la, fer nou santi sa siperyorite la opre de bann la. Bann la ena dounia, frer. Nou, nou ena axirat. Bann la ena idol, nou, nou ena Allah. Se pou sa, kan nou pran sa de bout ki nou pran la, dan Ayatul Kursi, nou retourn li lor kwa? Lor premie kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, الله لا إله إلا هو. Allah, pena okenn ilah exsepte li, ha. Kisannla ki kapav ena interseksion zour Qiyama san li dimann Allah permision? Personn pa kapav fer, ha? Ena enn sel ilah, wi, non? Ena enn sel, vre. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dekrir nou limem dan sa pli gran ayat ki ena dan Quran. Inshallah, lindi nou kontigne kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz avek nou konsernan konesans ki ena lor noumem. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.